aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Assam Higher Secondary Education Council pen HS first year charlibang atum aphan satlang toktepin pen parlukrakpo. Ration card kave atum arat aphan NFSA pen sika 1000 kapanongpi atangka ration card kedo atumsi longrong. MAC VDC chairman atum kesung kepho arat aphan tangka lapen tin keron ingtongtelang. Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC atum academic session 2019-20 apharman parlukrakpo pusi cheparaipon. Pini COVID-19 avur akeso HS first year asatlang pajut un-edetlo lockdown kedokok ajoine. Lasi pining abang HS first year atum aphan ke parlukrakpo pusi AHSEC atum pen cheparaipon. Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong. Non malom ihin lockdown, ihin ketomon herai arve, sonsi ihin ke kechomo ave, kejunmo ave kasiksak thektik apor ahut Nilip VDC Chairman Timothy Teron alangli amethang akhei akesung ahut kelang kerap kipi pini arni anta ingtontelang. Koilamati Joyram Ingti arong amekar Lunse Ingti alangli aphan ta tangka lapen tin kepajir. Athema tomon ahem japrai amat do athai ave, ingjinso ongsi MAC lapen VDC atum kerap kipi. Lapen Kadom Ingtipi asopi Serlin Teronpi, alangli keso ningkan 20 bak dolo, labangso keso kachelangji aphan tangka kerap kipi tekang. Borjan polling station angkang, Phung Adong, Borjan malom ta kesung kephovek arat atum aphan tangka lapen tin ronponbom. Lapuson rat akesung ahut kerap MAC lapen VDC chairman atum aphan rat atum ning aklong pen kero kipi. Tamil Nadu along kachongdat dam Karbi atum Karbi Anglong methang ahem kachevangji aphan koson pensi kevang longpo ma pusi ningri. Athe hadak anam pen kipi ahem kedo atum anta kedo kesung chot kali, sanghan tangka arideng amatsi avepinlo pusi ningri. Alanglitum non amat akangtingkuk alongsi kamatha akam pivangvedetlo. Lasi CEM Tuliram Ronghang kopine eson bak abidi pen kachingvai ra kangthumji aphan hadak pen kaningri alam nangpale. Akethe akiding si nelitum ke akharlo. Nangthumji mane pusi yo, ladak kedo ta si sakpinlo nelitum ke. Kedo longle, kedo longle ta do-olo kopulo ma. Room pen bai han ke dam mo pusi nangsoibomlo. Konatsi kedo to, konatsi kedam thum ma nelitum ke ho, dak do longle detlo. Room ta bhara pipe do longlelo puko, lasi akethe akiding CEM, EM, Karbi Anglong, akethe akiding kachari atum nangsi. Nelitum aphan nangsi nangthumthe, pulote kopulo. Ako atum nelitum arong sopi ma atum ke, akethe akiding nangsi itum aphan nangjinso nangmatha pen. Nangsi nangthum koson pen itum ta nihang ning kethepo. Kopulo, men tumi 500, men tumi 1000 nangrap ne pupe, ahok lo kethe pen nangrap. 1000, 500 pen nangkerap nelitum ta. Dak ke dor un-edetlo kecho ma, room bhara ke lo ador kecho nelitum hotel. Lasi Karbi Anglong CEM, EM kadung kethe keding atum aphan te cho akharlo ilitum ke ni. Lasi ilitum hem kedam longji aphan, lasi akethe atum aphan si choningrilo, kosonsi ilitum aphan nangkangthum thekji ma, lasi ning kangsam pen akethe keding atum aphan ta ilitum birta pachini. Coronavirus akeso pen ajok India angkangpi lockdown kipiponlo. Rong kedoprong arat atum kachoklem athai ave, kachodam athai ave si rat atum kaningri mate jokparni kechoji aphan kesung chetonglo. Kesung ahut asap sobet akerap sita akeraplo pu mathasi Mai et Tisso, Dhansing Lekthe, Jameson Terang, Sing Kro, Chandra Terang, Ronjit Tisso atum asap sap tangka chirungsi sanghan jangthu ingti haihui rat atum aphan akerap pajirponlo. Don 100 sose rat atum aphan asap sap pusita kerap longdun rentilo. Lapen rong asar Samsing Lekthe ahin penta rat atum apharman kurvangthu pajirdunlo. Rong asar lamthe kejaipon ke kesung ahut akerap pon thek apot kaiketa nangtengne un-e pusi ning karong pen choro pajirponthu. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, News Fast Karbi Anglong. Indian government pen kechengsi niphai 21 apharman kanghap lapen monit atum aphan hongtet longle pu ajoine ke-ongdung atum keboi arat atum aphan kecholongle lapen kejun longle ajoine government pen mathaponsi ration card kedo atum aphan achiklo ajontin longdunver asang akejoi pen pipajirponlo lapen ration card kave atum aphan setame NFSA pen sang adim tangka 100000 pajirponlo. Setame Bithung Rengthama constituency arlo Mukhim arong along ke don 30 sose keduk keboi atum ration card kave atumsi tangka ta longdun vangve. Bonsitame ration card kedo atum ke 1000 kelong thulo. Lapen ration card kave atum ke longle ma longle. Labangso aputhak ration card kave atum kaningjepon ateng ke Mukhim arong along ke donra politics si pathurong. Laso ajoine si ke-ongdung ration card kave atum ke tangka ta longdunde pusi ningri rinti. Kheroni pen Ransing Teron, News Fast Karbi Anglong. চাউল পাইছে নে পোৱা নাই? চাউলটো পাইছে, পাইছোঁ, 5 কেজি। একবাৰ পাইছোঁ। এবাৰ পাইছে ন? এবাৰ, 5 কেজি। 5 কেজি। 1000 টকা আপোনালোকক কোনেও বিলাবৰ কাৰণে অহা নাই? অহা নাই। অহা নাই। ৰেচন কাৰ্ড আছে নে নাই আপোনালোকৰ? ৰেচন কাৰ্ড নাই। গাঁৱৰ নামটো কি এইটো? মুখিম গাঁও। মুখিম গাঁও। আপোনাৰ নাম কি? অমৰ এংহি। অমৰ এংহি। মোৰ নাম সুৰেশ ৰংহাং। সুৰেশ ৰংহাং। কনষ্টিটুৱেঞ্চি কি আছে এইটো? এইটো বিথুং সমষ্টি। বিথুং, তুলিৰামৰ সমষ্টি। তুলিৰাম সমষ্টি। আপোনালোকে তুলিৰামক কি ক'ব? আমাৰ ক'বলৈ গ'লে এতিয়াতো আৰু পোৱা নাই যেতিয়া আৰু আমাৰবিলাকতো, আমাকতো চোৱাই নাই আৰু ক'বলৈ গ'লে আৰু। তেতিয়াহ'লে যদি কিবা হয়, তেখেতে যদি নিজৰ সমষ্টিৰ কাৰণে যদি চিন্তা কৰে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে টকাটো পাব লাগিছিল। পাব লাগিছিল। লোকে পাইছে যেতিয়া আমিও পাব লাগে। পোৱা নাই। পোৱা নাই। 1000 টকা দিয়া নাই নেকি আপোনালোকক? দিয়া নাই। আপোনালোকৰ তাত ৰেচন কাৰ্ড আছে নে নাই? ৰেচন কাৰ্ড নাই। ৰেচন কাৰ্ড, চাউল আছে নে? চাউলটো পাইছে নে পোৱা নাই আপোনালোকে? পোৱা নাই। চাউলো পোৱা নাই, পইচাও পোৱা নাই। Chang keron pot long ne. Rang keron ron. আগত দিয়াটো পাইছে আৰু চাউলটো 5 কেজি নে কেনেকে। 5 কেজি পাইছে। তেতিয়াহ'লে 1000 টকা পোৱা নাই। Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.